Mieszkanie o powierzchni 46 m2, położone w wyjątkowym, odrestaurowanym spichlerzu na Praczach Odrzańskich. Lokal składa się z jasnego salonu z aneksem kuchennym oraz dodatkowego pokoju, który świetnie sprawdzi się jako sypialnia lub gabinet. Wnętrze jest zadbane, ciepłe i ma swój niepowtarzalny klimat dzięki zachowanym elementom historycznego budynku. Układ mieszkania jest funkcjonalny, a wysokie okna zapewniają dużo naturalnego światła. Na posesji i przy budynku miejsca parkingowe dla mieszkańców. To idealna propozycja dla osób szukających spokoju oraz mieszkania z charakterem w wyjątkowym miejscu.